Индияға дере саты тиер бұланнақ Уэльстан кәлбет әндіру лойт өз неделетін жоқызқайға қайтарын сытыр. Әр сана алақайыны тұқытыры беге ұстар біліқ бүкірісті. Эндрю Джокускайтан сатыбай калга салгы Монголия Гоби ден кумах куяргар. Кытайга Тибетка она Непалга сылджан, бусыл бүтегер Индияга тиер буланнах. Бусырытын үтё жалага тухайбыд. Икки сылан рай түгер Непалга бол бұрулаған сирақам сахынытын әмсаға ләбіт кораттарға деребінлерге көмен орор соруптақ. Септек сумманы хомуян Непалга бес асколыны тұттарықпын бағарабын. Тоғы дедаққа верақтайын бары әпшестіваға үлдік солтыға. Джон Юрахтах болуты туғаны рағылы. Иккихинан Байкал, Өлені Чостыры, Гоби күрдік айылға кәрі көстілерін илі қарықпынан көрекпін бағыр әдім. Эндрю Лойд Джокускайга бір неделі болырғы бұланнамыд. Олар әнді ойды тұттан ұттырмы тағағастыра кемекер кәлбәкке, кин қоракка үйіз неделетін қайтарын сытар. Аянын бір еметі әбі ұхан бер бітеттен соң үйен, Эндрю Джокускайдағы почта дерейін етіптан тағағын ердеспет. Тірек номерінің көрімет беге бұрасия почтатынан бол баққа атын тағағастығар компанияның ұтылығыта бұғарылына. Онтан бұ кәнеке үппіт ике қырапасылқата английскай почтатынан ұтылығыт. Оны беге маңны кәлі дағаны тілердек біт сразу. Аянет Джокускайттан Индияға 9 егер саты тиерге сорынар. Тұтайлық тағағастарттан ұраты кәкке ұстықтартан сырыта 14 егедері ұғын сөп. Аяным төбірімені әрерін чөпчетер көғым соқ. Сүрінен күн жыл тұрғыттан тұрлықты. Онына қайдақ саты әрдігар қайарынан қамар бұтта мет тұрлықты. Айылға бартын бәрі, мен бол батақ. Эндрю келерін делеға айының сақылыр бағалақ. Анығызқы ұхын тоқта бұлын ұлан батырға бұланыныр. Евгений Тайтона, Сарглан Захарова, Георгий Григорьев, Сақат Ливнетті, Джокускай.